Muraho neza bakunzi ba Ntengimwe, mundabire bino biti ukuntu bisigaye bisa. Hariho umuntu yabibonye aca avuga ngo yoo ngo utu dushurwe, ngo utu duti ngo ni twiza, ngo dufise ngo udu couleur. Urazi ni nko kubona umuntu avyimvye ukavuga ngo yoo ngo uravyibushe sha. Nagize nti ibi biti Mana yanje iyaba abivuga bikamwishura yari kumva ko yakoze amakosa. Bino biti bisa gutya kubera ko hiver igira itangure, harakanye, bica bitangura kumera nk'ivyuma, bigata amababi, murabona ko vyatanguye kuma, amababi yatanguye kuvako, niyo ngorane ya hiver, ibiti birahura n'ibibazo bica bimera nk'ibigwaye, nimurabe ukuntu biriya vyahindutse, siko bisanzwe bisa, burya ayo mababi yose azokoragurika, bisigare umenga birumye, ubibonye amababi yavuyeko uca wibaza ngo ibi biti vyarumye, uri umuntu akunda gucana inkwi woca wiruka gusenya wibaza ngo uraronse inkwi. Nuko rero mugire ibihe vyiza.